T M L P Merlin e Leon presentano Scary Movie 3 doppiato. A giugno nulla sarà come prima. Mai rispondere al telefono. Pronto? E pronto, siamo l'ITC Diaz, parlo con la signora Russo? Aspetta un attimo, ora ve lo passo. Ma chi è? A scuola. E pronto, è la madre di Gaetano Russo? Sì, mi dica. Vostro figlio è stato bocciato. Lo sapeva, terza volta è stato È bocciato. sempre lo stesso. Comunque ha una marea di 4 e un 5 in condotta, pertanto ha anche superato il limite d'assenza. Oddio, ma come mai? Cioè, non ho capito i suoi problemi, ma... Un povero padre. Non vi preoccupate, signor Russo, perché lo troveremo a vostro figlio. Uè, non ci posso pensare, se ne è fuggito per una busca. No, no, non vi preoccupate proprio. Chi lo- Abbiamo mandato tutte le pattuglie. Chi la commuove che faccio proprio tanto, penso. No, non vi preoccupate. Una madre illusa. Eh? Ma allora volete essere bozzata? No, no, no. Invece figli mamma buona, troppo buona! Che poi lo prende in culo. Sì? Pronto, siamo alla scuola. Chi? La scuola. Chi? La scuola, vostro figlio è stato bocciato. Come? Vostro figlio Come è stato bocciato. Eh Quello sì. andava bene, ma è impossibile! No, aveva Non tutti ci e due e credo, tre. no! Mi dispiace. Ma in informatica aveva 6. No, 4. Come 4? Signora, mi Tenevo 6, dispiace. 7 a tutto il compito. Va pigliato No. per culo, signore. Non mi posso dire niente. Purtroppo è così. Una cosa di queste. Purtroppo è Ma non così, faccia è fatto, non stato faccia brutta, bocciato. ci metti in munizione, eh. Non lo so, signora, vedete voi. Madonna, mi che sono fanno di colpo. Telephone Movie 1. Non rispondere al telefono. Voglio studiare, che è meglio.